Никифор Кирикович Седалищев дьүөгэ Ааныстыырап. Кириһиэнньэ түүн. 15 сыл буолла. Мин оскуолаҕа аан маҥнай киирбит дьылым этэ. Дьэ Кириһиэнньэ таҥара биир хонук иннинэ улаханнык үөрдүм. Дьонум алаадьы, эт сиэхпит дэстилэр. Саамай үөрүүлээҕэ, миигин ыалга оонньото ыытыах буоллулар. Үлэбин бүтэрэ охсон баран, киэһээни кэтэс да кэтэс. Киэһэ буоллаҕына, соруйан бытаарбыт курдук. Ол эрээри киэһэ буолла. Бараары олорор үөрүүбүттэн аанньа аһаабатым, сүрэҕим хайдах эрэ бүөлүү анньарга дылы. Дьонум аһаа диэн хаайа сатаабыттарын истибэккэ, топпун диэт, туран таҥныбытынан бардым. Хараҥаттан соччо куттаммаппын, ыалым чугас. Мин дьүөгэлэрим дьоно, хонньордоох эмээхсин, быыс кэннигэр утуйан хааллылар. Биһиги бэһиэ буолан, харах симсэ оонньоотубут, өр оонньоотубут. Балыһыы, айдаарсыы, сырсыы бөҕө буоллубут. Онтон уурайан баран, аны тугу гыныахха диэн сүбэлэстибит. «Таҥхата иһиллиэҕин, ойбоҥҥо киирэн» диэтэ Сүөдэр арыый улахаммыт. «Чэ» дэстибит биһиги бары. Икки суорҕаны ылан, ойбоҥҥо киирдибит. Сүллүкүттэр хааттаран хаалан, төннөн атын ыал ойбонунан киириэхтэрэ диэммит, ойбоммутун алларан сүүрдээтибит. «Дьэ маннык», диэтэ Сүөдэр, «букатын саҥарсымаҥ, сөтөллөннөххө эмиэ куһаҕан буолар үһү. Сүллүкүн кэлэн саҥара турдаҕына тыаһыыр, эҥиниир буоллаххына, киһини сиэн кээһэр үһү». Мин куттана санаатым, сөтөллөн кэбиһэн иэдээн буолуо диэн. Суорҕаннарбытын бүрүнэн иһиллии олордубут, бэркэ сэрэнэн тыынабыт, иһиллии сатыыбыт, туох да биллибэтэ. Онтон эппит сааһа аһыллан, тымныйан барда. Титирэһэр да буолан бардыбыт. Буолар тохпутуна, доҕоор, арай, туохтара чуучугунаан кэллилэр. Биһиги илиибитинэн иҥнэссэн кэстибит. Дьэ, ойбон таһыгар чуучугараһыы, хаачыгыраһыы бөҕө буолла. Онтон эмискэччи аттар ыйыстылар, ыйыластылар. Ыйылаһа-ыйылаһа тибиэлэһэр, тыас иһиллиннэ. Мин сүллүкүттэр аттара ойбоҥҥо баран киирбэккэ боотурҕалаһаллар дии санаатым испэр. Оҕолор, биһиги аттарбыт дии, диэтэ Сүөдэр сибигинэйэн. Ыччыы, быы, диэн Ньукулаас ытаары гынна. Биһиги тулуйан олорботубут, суорҕаммытын арыйан көрбүппүт, ытта аттар уулуу тураллар эбит. Аттары үүрэ-үүрэ дьиэбитигэр төннөн таҕыстыбыт. Таҥха эрэ, туох эрэ, постой өлөн өлө сыстыбыт. Онуоха эбии оҕонньор «Дьиэни тымтан киир да киир таҕыс да таҕыс буолаҕыт» диэн күргүйдүү ыытта. Биһиги дьиэҕэ олорон араас бырасыайдары оҥортоон көрдүбүт, сэлиэнэйдээх ууга биһилэҕи түһэрэн көрө сатаатыбыт. Олох мас сирэйигэр чоҕунан кириэстии суруйан баран, ол устун бөргөһү сүүрдэ сатаан муҥнаанныбыт. Сыаны уулларан хомуостаах ууга куттубут. Бу тухары биир да бырасыай тахсыбата, хойут хайдах дьон буолуохпутун кыайан билбэтибит. Ити кэнниттэн сытан эрэн, остуоруйалаһан иһэн утуйан хаалбыт эбиттибит. Сымыйа итэҕэл хоту, ону бырасыайдаан, Кириһиэнньэ түүн утуйбатахпытын ахтыһа-ахтыһа билигин күлсэбит.